עס קומט די הייליגע טעג און די יסוד פון די הייליגע טעג איז צו גלייבן אז דער אייבערשטער הערט צו אין די תפילות, דער אייבערשטער פשוט הערט, אמאל געהערט בשם א רעדנער געזאגט אז א מענטש שטעלט זיך דאווענען האט נישט קיין צייט זיך פארצוקוקן באריכות, זאל ער טראכטן בקיצור נמרץ אין א short point, איך זאג ער הערט, שטעל מיך דאווענען, איך זאג ער הערט, דער אייבערשטער הערט מיר. יעצט סאך מאל שיקט דער אייבערשטער מעשות פון סענדי צו 400,000 דאלער, יעצט מאך איך א simple מעשה, א טאטע קומט צו צו מיר, א טאטע צו קומט צו זאגט מיר מענדל איך מאך בר מצוה נעקסטע וואך, איך וויל דיך לאדענען צו די בר מצוה, איך וויל דיר דערציילן, האסט דאך ליב מעשות, זאלסט ציילן, דערצייל די מעשה, ס'איז א מורא'דיגע מעשה, פארשטייט זיך נישט קיין נאמען זאגט ער מיר, דארפסט נישט קיין נאמען, איך מאך בר מצוה זאגט ער, זיין זון, מיין זון האט זיך צובראכן די האנט, דריי וואכן פאר די בר מצוה האט זיך צובראכן די האנט, פיר וואכן פאר די בר מצוה. טאקע נישט די לינקע הענט דארף לייגן תפילין די רעכטע הענט אבער עס איז נישט בטעם זי דארף האבן פאר אפאר וואכן טוט זי דארף האבן געלייגט א cast אויף די רעכטע האנט זי דארף האבן פאר אפאר וואכן עס איז געווען זייער ווייטאגליך ווייל אנקומען צו בר מצוה לייגן תפילין נישט קענען אליינס לייגן תפילין מען דארף לייגן תפילין חברים און גיין אין מקווה פארן צו לייגן די ערשטע מאל חסידיש שטוב עס האט אים זייער געבאדערט עס האט זייער געבאדערט פאר מיין זון מיין זון האט אנגעהויבן בעטן דעם אייבערשטן ער זאל פטור ווערן פון די cast ער זאגט מיר טאטי איך זאל וויסן איך בעט דעם אייבערשטן איך האב נישט קיין פון די cast נאך אפאר טעג האט זיך אנגעהויבן צו קראצן, ס'טוט אים זייער וויי, האט אים מורא'דיג געבאדערט, ממש, ס'איז א נארמאלע זאך ביי cast, מ'קען עס נישט באדן, ס'הייבט אן קראצן. איך האב אים געזאגט אז ס'וועט אריבער גיין. איין נאכט, ס'איז געווען דאנערשטאג נאכט זאגט ער מיר, און ממש האט נישט געקענט שלאפן א גאנצע נאכט, אזעלכע יסורים, אזעלכע pain. זאגט טאטע איך האב געקאלט רפואה helpline, איך האב געקאלט עסקנים, וואס מען טוט האבן זיי מיר referred צו עפעס א גרויסע דאקטער, זייער א גרויסע דאקטער, א מורא'דיגע מומחה, און. און אהין געגאנגען, ער מאכט, ער זאגט מיר, איך האב אים געברענגט די CAT scan, די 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 טעסט פון די x-ray פון פארדעם, די x-ray, און ער זאגט איך מאך מיר מיין אייגענע x-ray, ער קוקט עס דורך, ער זאגט מען דארף נישט קיין cast בכלל, איך פארשטיי נישט דאקטער דארף קיין cast, איך גיי נישט זאגן יעדער דאקטער האט זיך זיין מהלך, איך זע נישט דא אז מען דארף קיין cast, האט עס אראפגענומען אויפן פלאץ אראפגענומען און אהיים געגאנגען, און די און א זון רופט זיך אן טאטי איך זע איך האב דיר געזאגט איך דאווען צום אייבערשטן איך זאל גיין צו בר מצוה אן א cast, ער זאגט מיר איך בין דיך איך לאדן דיך צו בר מצוה. זאלסט אריבער קומען און זען דעם נס מיט דיינע אויגן, וואס הייסט א נס? מ'האט געוואוסט מ'דארף עס האבן פאר אפאר וואכן, ער זאגט ער איז מתפלל, איך קוק אים אן ס'הייסט מתפלל, די טיפערע מוסר השכל איז אז ער האט געהאט מורא'דיגע יסורים נישט געקענט שלאפן א גאנצע נאכט, וועלכע מענטש האט יסורים, וואס קען שוין זיין דא, די יסורים דאס איז דיין ישועה, דו האסט געבעטן פון אייבערשטן דאס, און אויב דאס זאל אראפקומען, האסטו געדארפט האבן יסורים א גאנצע נאכט, און דיין טאטע זאל קאלן עסקנים זאל דיך refer ן צו א גרויסן דאקטער, ווייל נישט וואס וואלט געווען, מ'דארף דעם גרעסטן דאקטער. אז ער זאל אראפקומען איז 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 טאקע א קלייניקייט ס'נישט קיין מעשה אבער צו וויסן אז דער אייבערשטער הערט אויס יעדע קינד, דער אייבערשטער לאזט זיך אראפ צו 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 יעדן קינד, די וואך איז דא פסוקים און די צדיקים האבן געזאגט די פוילישע איך מיין די רבי רבינו און די איד הקדוש זאל עס א גאנץ יאר חזר'ן די פיר פסוקים את ה' אמרת היום השם יאמרך היום היום הזה נהיית לאנשי אלקיך זאלסט וויסן ביים אייבערשטן ביסטו א בן יחיד. אונז האבן דעם אייבערשטן און דער אייבערשטער האט נאר אונז, און דער אייבערשטער איז אונזער שטאלץ, און אונזער שטאלץ איז דער רבונו של עולם, אונז זעמיר דער שטאלץ פונעם אייבערשטן. ממילא דאס איז די בעסטע הכנה צו די הייליגע טעג, די אלע סדרות דא וואס רעדן פון דעם, די נאנטקייט דער אייבערשטער האט צו אונז, און די, דאס איז די בעסטע הכנה צו די הייליגע טעג.